cynnes i'r Oedfa y bore yma. Mae'n hyfryd cael cwmni chi ar Forydd Sul. Croeso cynnes iawn os chi'n ymweld â ni. A gyda ni am y tro cyntaf yn y Oedfa ni. A very warm welcome if you're joining us for the first time. A special warm welcome for a group of people from Oklahoma who are with us for a few days, and it's lovely to have you with us, and we're very grateful that the Lord has brought you to us for the coming week and the coming days. We pray that God will bless you and us i anybody of the Dyw yn mydythio pob un ohono ni wrth i ni addoli gyda'n gilydd heddi. Croeso arbennig i Aled Lewis. Mae nifer yno chi yn gyfarwydd iawn gyda Aled yn barod. Diolch bod Aled. Mae Aled bellach yn dysgu yn ysgol Brodyr, yn dysgu addysg o'r fforwm. Mae'n gweld yn fawr bod ti gyda ni heddi Aled yn edrych mlaen i glywed beth sydd y Dyw i ddweud wrth ni trwy fel ti. Mae Gwydion yn arwen yr rhan cyntaf Oedfa gyda bydd Aled yn cymryd drosto nes mlaen. Mae Emyr heddi yn pregethu yn Llanelli, ni'n cofio am Emyr ar y dfawn hynny hefyd. Nodyn hefyd i ddweud, mae yna creche yn y cefen. There is a creche available during the service if you want to take children out. Felly defnyddiwch hynny yn y cefen fan hyn os chi'n dymuno. Ac yna ar ddiwedd yr Oedfa, croeso chi aros gyda ni am baned, a hefyd yn Ysgol Sul, dim ond y plant heddi, a mae hynny am tua cwarter i 12. Mae'n nifer fawr goeddiadau, felly fi'n ymddiherio am hynny o blaen llaw. Ond mae nifer yn beth yn trwyddo. Jyst ai trwyddo gweithgareddau wythnos cyffredinol i ddechrau gyda. Y pethau arferol, nos Fawrth, o cwrdd gweddi, a ni'n cyfarfod fan hyn, neu ydych chi'n muno ni ar-lein ar gyfer cwrdd gweddi, fy'n hyfryd cael cyfle i ymuno gyda'n gilydd i gydweddio, felly gwnewch y mwyaf cyfle hynny. Ac yna, nos Iau, mae cyfle i ymuno ar-lein gyda Wyn i drafod Emyn. Felly, nos Iau am 8:00. Nos Wener, mae'r clybiau plant fel arfer, clwb llai, clwb plant cynradd rhwng 6 a 7, yn y plant un rhwng 7 a 9. Cofiwch hefyd bod ni'n casglu nwyddau ar gyfer y banc bwyd. Mae Eglwys Manuel Gybalfa yn gwneud hynny'n fysol, a ni wedi ymrwymo i fod yn gymorth i nhw gyda hynny. Ac felly os gyda chi nwyddau, mae cyfle i chi ddod ar nwyddau yna heddi yn ystod y dydd. Dilyn o'r rester ar ebost neu ar WhatsApp i sôn am ba nwyddau sydd i hangen. Os chi'n dod nhw, newch chi jyst adael nhw yn ystafell cefen. Bydd ni'n gwerthfawrogi yn fawr. Nodi crew sydd gyda ni o Oklahoma. Un o'r pethau ni fod yn gymorth i gyda yw gwyl y goleuni. Ni'n gwybod bod Calan Gaea ar ddydd ola'r mis. Ac felly y bwriad yw bod ni'n cynnal gweithgareddau fan hyn mwyn hyrwyddo goleuni yn ytrach na llywyllwch. A'r bwriad yw, mae Lois wedi sôn am hyn yn barod, ond am tua 5 diwrnod bydd yr adeilad ar agor i bobl o'r cyhoedd i ddod mewn a gweld pethau gwahanol. Ni'n mynd i ganolbwyntio yw falle yn surprise mewn gwirionedd, ond ar hanes Job. Ond Job yw'r llyfr yn y Beibl lle mae'r gair goleuni yn cael ei ddweud fwyaf weithiau. Felly, mae'n berthnasol i'r hyn ni eisiau rhannu yn ystod y cyfnod yma. Ac felly, bydd nifer o weithgareddau ymlaen fan hyn, a mae yna flyers ar gael. Mae yna flyers gwahanol ar gael mwyn hyrwyddo hynny. Felly, mae un ar gyfer yn cyfarfodydd cyffredinol ni, ac yna, un arall yn arbennig ar gyfer gwyl y goleuni. Yn sôn am y digwyddiadau yr un ar noson Calan Gaea ei hun, ac yna un, y ffaith bod
adeilad yr agor cyntaf a'r pedwerydd, a bod y cyfan yn cael i gynnal fan hyn. Felly, fi'n gwybod bod chi gyd eisiau rwymo i hynny, a sut gallwch chi wneud hynny? Wel, y peth cyntaf, y peth pwysicaf i wneud, yw i weddio dros y gwaith hynny, i ddod â'r cyfan at ddiw mewn gweddi. Ond yna i rwyddo'r digwyddiad, defnyddiwch y taflenni gwahanol yna, i rwyddo'r gwaith i ni'n wneud, ac yna arwyddo lan i fod, i dorri'ch enw, mae'r taflenni fan hyn, gyda gweithgareddi gwahanol, os chi'n gallu bod yn bresennol ar unrhyw beth, i dorri'ch enw ar un o'r rhain, ar ddiwedd yr oedfa, ac i rwymo i'r gwaith gwahanol sydd i'w wneud. Felly bydd angen pobl yma rhywbryd bob dydd. Felly os gallwch chi fod yn bresennol, yna torrwch enw yn o'r taflenni fan hyn. Ac yna ar nos Iau, y bwriad yw yna sioe papedau yn cael ei wneud o hanes Job ar gyfer gwylio goleuni, a bydd angen recordio y sgript i fynd gyda'r sioe papedau. Felly os chi'n gwmpas nos Iau, yna mae angen 7 llais. Eto fi'n credu chi dorri'ch enw fan hyn, os chi'n dymuno bod yn rhan o hynny, felly cofiwch am y gwaith yna. Ac yna, mwyn bod yn gymorth i gael y gwaith yma, mae'n griw mawr o bobl o Oklahoma wedi dod i'n helpu ni. A fori, fydd rhain o'n ni, a bydden nhw yn mynd o gwmpas yr ardal, yn mynd ar flyers yma, y hysbysebion, i 2 pol gwahanol, falle ar y stryd, i rwyddo'r gwaith. Ac yna, bydd y gyfle rhwng tua 6 ar 7 yn neuad yr eglwys, sydd ar Church Road yn y pentre, i ymuno gyda'n gilydd, i gael noson gyda'n gilydd. Felly cofiwch am hynny, fydd yn greu gweld gymaint sy'n bosib ohono ni yn cyfarfod rhwng 6 am 7 yn neuad yr eglwys nos fori. Yn y gyfle fyna i wneud bach o waith celf hefyd ar gyfer gwyl y goleuni. Felly, gwnewch y mwyaf cyfle sydd gyda ni nos fori. Un coedydd arall, ond anffodus, mae'n coedydd yn hir eto fi'n flin, ond newch y mwyaf o'r cyfleoedd ar gyfer gwyl y goleuni, ond hefyd, fi wedi sôn sawl gwaith ar fod i Sul bod castell y mis ar gyfer mis Ydrwy gyda gwaith UCCF. A UCCF yn gwaith Universities and Colleges Christian Fellowship yn gweithio gyda Christnogion sydd mewn prifysgolion a cholegau yn arbennig gyda'n debau Christnogol. A fi'n gwybod bod y nifer ohono ni wedi cael bydd, cael ddylanwad gan waith, cael dylanwadu gan waith yn debau Christnogol. A fi'n gwybod y 3 pwynt pwysig pam bod e'n werth cefnogi y gwaith yma, a 3 peth, felly allwn ni weddio wrth ni gofio am y gwaith yma. A'r peth cyntaf yw bod e'n gyfle da i Gristnogion ifanc i cael ei meithrin a bod nhw'n tyfu yn y ffydd. Yn aml, falle bod y Gristnogion ifanc sy'n eriod wedi gorfod sefyll ar ei traed ei hun ac yn cyrraedd y brifysgol a dylanwad y byd y secular mor bwerus a mor gryf bod hynny'n anodd. A cwestiynau, pethau maen nhw'n gweld, dyn nhw ddim wedi ystyried falle. Ac yna mae'n cael cyd-fyfyrwyr sydd yno i fod yn gymorth iddyn nhw, yn lot fawr o help ac yn fodd i gryfhau ffydd. Mae'n amlwg, mae'r eglwys leol yn rhan holl bwysig o hynny hefyd. Ond dyna'r beth cyntaf i'n meddwl yw bod e'n meithrin ffydd y rai ifanc sydd yn mynd, a ni'n profi na'n hunain neu gyda Fflir a Morris yn barod wedi mynd i'r brifysgol. Ond fi'n credu'n bwysicach yw'r ail beth, sef mae'n gyfle gwych i efengylu. Hynny yw, ni'n gwybod bod pan mae pobl yn setlo lawr i fywyd a threfn bob dydd, bod fel petai'n anoddach i gyrraedd pobl gyda'r efengyl. Mae gyda ni newyddion da
o laweinydd mawr, ac am ba bynnag reswm, y pobl ifanc sydd yn mewn prifysgolion a cholegau yn agored i wrando ac i sgwrsio ac i drafod a mae hynny wedi arwen. Falle yn eich profiad chi hyd yn oed i wrando ar y Efengyl ac i ystyried yr Efengyl ac yn y pen draw Dyw'n arwen chi i fywyd yn yr arglwydd Iesu Grist. Ac mae'n gyfle gwych, mae'n gyfle strategol hefyd, fi'n meddwl. Hynny yw, pan ni'n meddwl am yn gyffredinol, swyddi dylanwadol yn y cymdeithas ni, p'un bod ar lefel y gwlad, fel prif weinidog hyd yn oed, neu aelodau cyfeilliad, neu aelodau seneddol, neu gweithio yn gwasanaeth sifil, neu a lefel hyd yn oed mwy personol yn wir a gwragedd ac yn famau ac yn dadau, neu mewn swyddi proffesiynol fel athrawon neu perianwyr neu cynnyrchwyr cledu neu awduron neu artistiaid. Ta beth yw e? Ta beth yw swydd chi er enghraifft? Mae eisiau fod erbyn hyn angen profiad a gradd yn y brifysgol neu coleg i wneud y swydd hynny. Ac hefyd, wrth gwrs, mae'n strategol oherwydd mae arweinwyr eglwysu ac aelodau eglwysu. Yn aml, mae profiad yn y brifysgol a coleg yn gallu bod yn sylfaen cadar. A rhai hyd yn oed, ni'n gwybod amdano, sydd wedi dod yn Cristnogion mewn brifysgol ac sydd bellach yn weinidogion ac yn gynhadon. A mae hynny'n dod i fi yn y trydydd pwynt, sef mae'n gyfle gwych gynhadaeth byd eang. Yn ei fwy nag erioed trwy bod, mae'n y bobl o bob gwlad, bob llwyth, bob iaith yn dod i Gymru i'r brifysgol. Rhai o wledydd ble mae'n amhosib cyfarfod fel eglwys yn ei rhannu'r Efengyl. Ac felly mae'n y gyfle euraidd i wneud hynny gyda myfyrwyr a hefyd mae'n gallu arwen sicr fi nawr y pobl a'r deithiau cynhadol pan nhw'n fyfyrwyr ac sy'n bellach yn gynhadon mewn gwledydd ymhedwar barn byd. Felly cofiwch am waith UCCF ac cofiwch os chi'n gallu rhoi yna rhowch hefyd ar gyfer caster y mis. Wel, ydych chi'n falch i glywed bod fi'n dod i ddiwedd y cyhoeddiadau a felly mi ddechrau ar y ddoliad ni o ddifri. A mewn fraint gyda ni'n dweud ddod o flaen yr arglwydd ar fore Sul. I ddathlu'r atgyfodiad a hefyd i ganu mawl a chlod iddo fe. Newn ni droi at yr arglwydd mewn gweddi. O Dduw mawr, ni yn diolch yn fawr i ti bod ni'n gallu dod at ti hwn oherwydd bod ti'n fyw gras, bod ti'n fyw cariad, bod ti'n fyw sydd yn estyn lawr ato ni. Ac arglwydd, ni'n dod ddim byd i'w gynnig, ond yr arglwydd Iesu Grist. Ac o Dduw, ni'n diolch i ti am dan o fi. Ni'n diolch i ti bod dy ras ti a dy gariad i weld yn berffaith ynddo fi. O Dduw, ni'n gofyn i ti fadden ni o bai yn derbyn ti. Ac arglwydd derbyn ni yn enw ac yn heiddiant yr arglwydd Iesu Grist. Ac o Dduw, ni'n gweddio wrth ni gyfarfod nawr, byddwn ni'n ymwybodol o'i bresenoldeb yn ein plith ni, trwy'r ysbryd lan, yn ein huno ni, bod ni'n dod o gefndiroedd gwahanol, a phrofiadau gwahanol, a bod yma hyd yn oed o wledydd gwahanol. Arglwydd i'n gweddio, ble ti'n rhoi glas ni bod yma, ar yr hyn wyt ti'n paratoi ar y cyfer ni rhyw ddydd, ble fyddwn ni'n gallu addoli o bobl o bob llwyth, o bob iaith, gyda'n gilydd, yn un llais, yn canu mawr i'n harglwydd i'r. Arglwydd ti bia'r clwyd, arglwydd gogoneddad enw dy hun bore yma'n ein plith. Ac dyrchafau nhw, yr arglwydd Iesu Grist. Amen.
Diolch. Wel, un o breintiau arwain oedfa yw, chi'n gweld gwynebau pawb. One of the privileges of leading is I can see everybody's face. And it's lovely to see you this morning. Familiar and not so familiar faces. But croeso cynnes, it's lovely having you with us today. Mae'n emyn cyntaf ni, 188 o'r llyfr Emynau. The first hymn we're going to sing, it's a hymn written by one of the most famous hymn writers in Wales. William Williams Pantycelyn. Hopefully you've heard of him. If you want to know anything about hymns, come and see me at the end. They are laughing because don't come and see me. Go and see Emir's father, Wyn James, who's sat at the back there. Any question about a hymn, he'll answer it. So you've got that privilege in the end to ask him any question. But William Williams, he was influential in the Methodist revival in the 18th century. And he was a renowned poet and author. He was born in 1717, and his desire was to become a doctor. But God had other plans. And in 1737, by God's grace, he heard Hywel Harris preaching, and he was saved. And then became a minister. And over the years, he wrote apparently over 800 hymns. Most of them in Welsh, but some in English. Possibly the most famous one in English is Guide Me, O Thy Great Jehovah, Pilgrim Through This Barren Land. They say his hymns are full of theology, but also his experience and every other Christian's experience, the emotion as well as the theology of it all. So we're going to sing one of his hymns this morning, the first hymn. You've got a copy. We'll be singing it in Welsh, but please sing it in English. I was talking to some of you yesterday, and we've just come from an English-speaking church. And I found it really hard singing in English. Such a foreign language for me, as you can say, possibly. But I was speaking to the minister at the end, and I said the first week we were there, or second week, I found it difficult singing that hymn in English because I know it in Welsh. And he said, I won't go into a theological argument, but sing it in Welsh. Because in heaven, in the new earth, I'm sure we'll be singing praises to God in our mother's tongue, but we'll all be understanding each other. So can I encourage you, sing it in English, and we'll sing it in Welsh. It's far better in Welsh, to be honest. But there we are. Sut wythnos I chi di cael? What kind of week have you had? I'm sure it varies a lot. But where do we have our hope? Well, William Williams says, Iesu, Iesu. That's our joy. Dyna'n llawenydd ni, dyna'n gobeith ni. A ni'n diolch I Dduw am yr arglwydd Iesu Grist. Falle bod chi blant wedi cael amser anodd yn ysgol. Dyma'ch gobeith chi. Dyma lle gewch eich cysur, dyma lle gewch eich nerth yn Iesu Grist. Felly, newn ni godi, we'll stand to sing the first hymn. When Steve starts playing, we'll all stand up.
Plans, dewch chi mlaen i'r blaen. We're going to have a short talk with the children. So they're going to come up to the front. Nawr, chi'n cofiwch, wel, lot o ddos yn ôl, nath y gremyr sôn am bod ni fod caru Duw. A sut i ni fod caru Duw? Chi'n cofio, nawr ni fod caru Duw gyda holl calon, ni fod caru Duw gyda'n holl enaid, ni fod caru Duw gyda'n holl meddwl, da iawn, a caru Duw gyda'n holl nerth, da iawn. A ni sôn, pan ni yn caru Duw, ni eisiau caru Duw gyda pob peth amdano ni. Ond ni methu wneud hwnna yn erbyn hunain. Peth cyntaf mae eisiau ni ddod i adnabod Iesu Grist. A ni newydd caru am Iesu Grist. A dyna beth ni eisiau, ni eisiau dod i adnabod Iesu Grist. Ond mae Iesu Grist yn dweud, ni eisiau chi garu Duw a holl galon, holl enaid, holl feddwl, holl nerth. Ond mae wedyn yn dweud, fi hefyd eisiau chi i garu pobl eraill. Caru pobl yn yr eglwys, ond caru pobl eraill. Caru pobl eraill fel i chi'n caru chi'ch hunan. Nawr, sut i ni'n gallu dangos cariad at pobl eraill? Chi'n meddwl am ffordd, sut i chi dangos cariad at pobl yn y capel, a ffrindiau yn yr ysgol, a pobl tu fas? Sut gallwn ni ddangos bod ni'n caru pobl? Da iawn. Gallwn ni helpu. Chi'n gweld rhywun yn falle codi rhywbeth am yn gormod o bethau i gario. Chi eisiau fi helpu? O na, chi'n dangos gofal a concern a cariad at person. Sut arall ni chi? Am mae o fi doi, o fi gallu cael yn olchi o fi yn cael fi mas o'r bwrs fi. Da, wel na ni, na un ffordd. O ti'n helpu Elsie? Mae hwnna'n dangos cariad at Elsie. Mae Molly'n helpu Elsie. Sut arall ni'n gallu dangos bod ni'n caru pobl eraill? Ni'n gallu helpu pobl pan o'n nhw'n cwmpo. Da iawn. Ni'n gweld rhywun wedi cwmpo, a ni ddim yn pero chwerthin. Ni ddim yn cerdded i ffwrdd. O, chi'n iawn, chi eisiau help. A falle helpu nhw i ddelio gyda'r anodd nhw wedi cael. A fi wedi mynd. Do, ti wedi cael o'n i'n gweld hwnna ddo, cwt yna. So mae lot o ffyrdd, falle bod ni chi dweud wrth bobl. O, fi'n caru chi. Mae'r bendig o dad y mam, dweud wrth nhw, o, ni'n caru chi. A dweud wrth bobl, chi eisiau ni helpu unrhyw ffordd, pob math o ffyrdd, a fel eglwys, i ni, mis yma, yn helpu, nid ni'n gilydd, ond pobl sy'n byw falle o gwmpas eglwys newydd. A sut ni'n mynd i helpu yw, ni'n mynd i roi coffi, ni'n mynd i roi, beth yw hwnna? Siampŵ neu sebon o ryw fath. Ni'n mynd i roi bwyd. Oedd yn Hodri yn gweud, ni'n mynd i gasglu banc bwyd. A chi'n gwybod, o gwmpas eglwys newydd, mae rhai pobl sy'n lot o arian efo nhw. A mae un peth bach yn i chi dangos i bobl bod ni efo concern, bod ni yn caru chi, ni'n mynd i helpu chi. Felly, mis yma, wythnos nesaf, ni'n dod â gwahanol bethau o'r tŷ, byddwch yn ofalus rhieni, a byddwch chi dod â nhw i'r capel mwyn dangos i bobl falle sydd ddim gyda lot o bethau, ni eisiau helpu chi. Mae'n un ffordd syml o ddangos cariad at pobl eraill. Felly mae Iesu Grist yn dweud, eisiau chi garu Duw a holl galon, holl enaid, holl feddwl, holl nerth, ond hefyd eisiau chi garu pobl. Pobl sydd o gwmpas ni. A ni'n trial dangos hynny. Reit, nawn ni weddio, a ni'n gylchu fe nôl. Nawn ni weddio. O Dduw, helpa ni, plis, i garu Iesu Grist a dy garu di, a helpa ni hefyd i garu pobl eraill os gweli di fod yn dda. Helpa ni i'w rando yn ystod yr oedfa nawr, am bod ni'n gofyn pob peth yn enw Iesu Grist. Amen.
Da iawn chi, ewch chi nôl. Wel, ni'n mynd I ganu eto emyn 47 o'r atodiad. We're going to sing again from this booklet. This has no translation. So you'll just have to listen and try, possibly, and sing with us. It's a hymn not written by somebody from the 18th century. It's a hymn written by one of the founders of this church. Unfortunately for us, he died about 2 years ago. I used to refer to him as Uncle Noel, Noel Gibbard. He was a preacher, but he wrote a lot of hymns, and we've got the privilege of singing some of his hymns. Now, there's no translation, as I said, but I will give you just a quick overview of the hymn. The first verse kind of asks the question, who is this person who's preparing himself to suffer on the cross? And of course, it is Jesus who will finish his Father's work. The second verse, he asks, who is this person suffering on the cross? Well, it is Jesus who has finished his Father's work. The third verse asks, who is this person who meets and blesses his friends and followers? Well, it is Jesus who has his face looking towards heaven as he ascends back to his Father. And the last verse asks, who will come again to be worshipped by his followers, and every knee will bow and every tongue confess? Well, it is Jesus. He is coming, who gives, at that day, he will give his Father all the glory. So we'll sing that. I hope you'll enjoy the singing, but we are singing to his praise. And after we've sung, Chris and Gavin, they're going to come up to the front here and share with us as a church something about their experiences and their church situation in Oklahoma. Okay? We'll stand when Steve starts playing. Sweet
My name is Chris Jones, and I am the team leader of all the chaos that we have brought to the service today. We have been coming to Wales now for 15, 17 years in different capacities. We've spent most of our time in the past in Swansea, and are really looking forward to our opportunities to expand and get to know more people, more places in Caerdydd and later in the week in Carmarthen. So on behalf of our church, Henderson Hills Baptist Church, the elders and our pastor, I want to just offer our thanks, our welcome to building relationship and getting to know each other. They offer their gifts and time to you of love, and want you to know just how much that we care about you. We are astounded continually at how much God continues to impress on our hearts, how much He loves Wales. And we are honored for the opportunity just to contribute to that. You want to tell us a little bit about your church and introduce you? Yeah, so apologize for my voice, still recovering from a cold that won't go away, but hopefully you can hear me. My name is Gavin Hart, and my wife, Stephanie, you probably saw and heard us and our children. She's back with our 3 kids in the vestry, and we are so excited to be here. We are, so I co-lead the team with Chris, and we're from Redemption Church. It's another church in South Oklahoma City, and a handful of us on the team are a part of that church. And yeah, it's been our pleasure and honor. Chris and I have partnered together now for this makes 10 years doing this trip together. And excuse me. I even wanted me to share just a little bit of my history, even prior to partnering with Chris. My joy getting to start learning to love Wales began in 2008. And 2008, 9, and 10, I was mostly in Caerdydd. My wife and I got to spend some time here. And so I actually lived in Caerdydd for the summers of 2009 and 10, and got to work in various parts of the city. A good part of my time was spent in Butown, working with both Welsh and then immigrants from other parts of the world, and getting to share and learn. It's been such a joy to continually get to invest. We like to talk about short-term trips with long-term impact, and that was always the goal. And by God's grace, here we are, 15 years later, still getting to partner and learn and grow together with our brothers and sisters here in Wales. So we are so excited. Our same as Chris said, our elders and church family back at Redemption Church are excited to be able to send us here and send their greetings, and are praying for you and have been praying for all of you for quite some time. And so we're very excited about what the future holds and the opportunity to continue to partner and grow together. So I think that covers most everything. Yes. Thank you again very much. Thank you so much. Diolch yn fawr. Thank you very much. Mae'r darlleniad yn dod o Hebreaid, pennod 4. Hebreaid, pennod 4, ac adnod 14 i diwedd y bennod. Ac yna fyddwn ni'n troi i pennod 10 ac adnod 19. We're reading from Hebrews chapter 4, verse 14. Gan fod gennym felly archoffeiriad mawr sydd wedi mynd trwy'r nefoedd, sef Iesu, mab Duw, gadewch i ni lynu wrth ein cyffes. Canis nid archoffeiriad heb allu cyd-ddioddef am gwendidau sydd gennym, ond un sydd wedi ei brofi ym mhob peth yn yr un modd â ni, ac eto heb bechod. Felly, gadewch i ni nesau mewn hyder at orsedd gras, mwyn derbyn trigaredd a chael gras yn gymorth yn ei bryd. Ac yna pennod 10, adnod 19. Chapter 10, verse 19. Felly, frodyr,
gan fod gennym hyder i fynd i mewn i'r cysegr trwy waed Iesu, ar hyd ffordd newydd a byw y mae ef wedi ei hagor i ni drwy'r llen, hynny yw, trwy ei gnawd ef, a chan fod gennym offeiriad mawr ar dydd Dduw, gadewch i ni nesau a chalon gywir, mewn llawn hyder ffydd, a'n calonnau wedi ein tynellu'n lan oddi wrth gydwybod ddrwg, a'n cyrff wedi ei golchi a dŵr glân. Gadewch i ni ddal yn ddi-wyro atgyffes ein gobaith, oherwydd gallwn ddibynnu ar yr hwn a roddodd yr addewid. Gadewch i ni ystyried sut y gallwn enyn yn ein gilydd, gariad a gweithredoedd da, heb gefnu ar ein cyd-gynulliad ein hunan yn ôl arfer rhai, ond annog ein gilydd, ac yn fwy felly yn gymaint a'ch bod yn gweld y dydd yn dod yn agos. Wel, ni'n gweddio bydd Duw yn bendithio y rhannau hynny o'r gair i ni. Gadewch i ni weddio, let us pray. Ein tad, ni'n diolch bod ni wedi cael cyfle i ganu mawl i ti ac i ganu mawl i'r arglwydd Iesu Grist. O Dduw, ni'n diolch i ti am yr un a wynebodd y groes. Diolch am yr un a nath fyw bywyd anodd yn cael ei wrthwynebu, yn cael ei gamddehongli, yn cael ei wrthod. Diolch amdano fe, yr un ath i'r groes ein mwy ni, yr un a ddioddefodd yn ein lle ni. O arglwydd, ni mor gyfarwydd ar geiriau yma, ond ni'n gweddio nawr trwy'r ysbryd glân y bydde di'n dangos i ni o'r newydd dy gariad di a cariad Iesu Grist i ni, ac y byddwn ni'n cael ein anodd peidio a canu mawl i ti. We thank you, Lord, for our Saviour, Jesus Christ. Jesus, all sufficient. And oh Lord, we thank you for all he did for us, and we pray in your mercy through the working of the Spirit that you will draw us nearer to him and make us more like our Saviour. O Dduw, ni'n gweddio am ein gilydd, y bydde di yn siarad yn ni bore yma, i ni yn bobl a profiadau gwahanol hyd yn oed yn ystod yr wythnos yma. A ni'n gweddio, o Dduw, ar y ti'n cynorthwyo ni i ganolbwyntio o'r plentyn ienga i'r oedolyn hynaf. Ac y bydde di, o Dduw, yn siarad â ni trwy dy air. Ni'n gweddio i ti ddefnyddio aled bore yma, i ti roi rhyddid iddo fe. Ac y byddwn ni'n mynd o yma, nid yn rhyfeddu ar aled, ond yn rhyfeddu arna ti ac ar Iesu Grist. Ac y byddwn ni, o Dduw, yn nesau yn fwy ac yn fwy ato ti os gweli di fod yn dda. Lord, help us to draw near to you day by day. We pray, O Lord, that you will keep us from the evil one and sanctify us in your word. And we pray, O Lord, as we have fellowship together, that we will know of your love as we enjoy fellowship, and that awareness that we are one in Jesus Christ. Lord, we are so aware that we've got nothing to offer you. It's all of grace, it's all of you. And we praise you for that, and ask that you will show again to us in a fresh, real way how much you have loved us. O arglwydd, ni'n gweddio i ti roi nerth i ni hefyd i ddangos gariad at eraill, fel o'n i'n sôn wrth y plant, byddwn ni'n caru eraill fel ni'n caru ni'n hunain. Ac ni'n cofio arglwydd am bobl sydd yn mynd trwy gyfnod anodd ar hyn o bryd, bydd yn agos atyn nhw os gweli di fod yn dda. Ni'n cyflwyno ein byd, ni'n meddwl am Gaza ar hyn o bryd a Israel a'r holl drafferthion. Arglwydd, ni ddim yn deall yn iawn beth sy'n digwydd. Ni'n gweddio i ti roi doethineb i arweinyddion gwledydd, a ni'n gweddio bydd heddwch yn dod yn fuan. Ac yn gofyn am dy blant yn y sefyllfaoedd yna, bydd yn agos atyn nhw. Bydd gyda arweinyddion yn gwledydd ni yma, dyrodd doethineb iddyn nhw os gweli di fod yn dda. Clew ein gweddi ni felly arglwydd, bydd gyda ni, bydd gyda Emyr yn Llanelli heddi. Ni'n gweddio ti fendithio amser ar Americanwyr yma dyddiau nesaf yma. Yn gweddio arglwydd yr ti'n paratoi ni ar gyfer
gwyl goleini, a bydd yr hyn fyddwn ni'n ei wneud yn helpu bobl ac yn gyfrwng i ddod â bobl i glyw yr efengil. Clyw ni felly a derbyn ni yn enw y cynheiddiant Iesu Grist. Amen. Wel, ganwn ni cyn i Aled dod lan i agor y gair, rhif 59 yn yr atodiad. You can join with us in this hymn. You've got it with you. Yng Nghrist ei hun, mae'n obaith i. Ef yw fy hael, fy nerth, fy nghan. Fe godwn ni gan ni. We'll stand to sing when Steve starts playing. Wel, diolch yn fawr am y croeso. Mae wir yn hyfryd cael bod gyda chi bore yma. Americans, I spoke to Chris at the beginning. Jet lag is a real thing, so if you nod off, I'm not going to take it personally.
everyone else, I will be taking the person. Okay, so mae eisiau pawb all i'w randa. Os newch chi agor y gair i'r darlleniad, so Hebreaid 4, a nodau 14 at 16. Mi'n edrych bach fan hyn a cwbl o ddarlleniadau arall. Nawr, fi ddim ond mynd yn rhydd ddofn mewn i cefndir llythyr y Hebreaid, achos ni dim ond yma am bore yma. Ond mi fydd yn helpu ni nodi cwbl o bethau ynglyn â'r llythyr, ynglyn â'r lled ni yn y gair fan hyn. Mae'n llythyr sydd wedi cael ei ysgrifennu i Gristnogion a oedd arfer bod yn Iddewon. Ac felly, mi oedden nhw'n yn deall yr hen draddodiadau, o'n nhw'n deall yr holl system offeiriadol, o'n nhw'n nabod ei Beibl a'r Hen Testament yn arbennig o dda. Ond maen nhw wedi cyrraedd cyfnod yn ei bod yn nhw lle maen nhw'n cael ei erlyd. Am wahanol resymau, maen nhw'n mynd trwy cyfnod anodd tu hwnt. A maen nhw'n dechrau cael ei temtio i fynd nôl at y ffydd Iddewig. Maen nhw'n dechrau meddwl, yw hwn wir yn werth e? A mae'r awdur yn mynd ati ar y dasg o perswadio nhw fod Crist yn werth e. O ragoriaeth Crist o gymharu gyda pob peth arall. Mae'n neud hynny mewn cwbl o ffyrdd. Mae'n sôn am fel bod Crist wedi cyhoeddi neges yr efengyl mewn ffordd gwell na sydd wedi bod erioed. Felly yn well na'r yngylion, well na'r proffwydi. Mae'n sôn am gorychafiaeth Crist dros Moses. Mae'n sôn bod Crist yn orffwys gwell na unrhyw beth arall mae'r byd yn ei gynnig. Ac yna, sydd diwedd penod 4 lan at penod 10, mae'n perswadio nhw fod Crist yn well offeiriad, yn well archoffeiriad, ac yn gyfamod gwell na unrhyw beth oedd gyda yr Iddewon yn yr Hen Testament. Hynny yw, mae'n trio perswadio nhw bod yr oeddion yma oedd fod pwyntio tuag at Iesu Grist, bod Iesu Grist yn amlwg yn well na'r oeddion yma. Hynny, mae fel rhywun yn dod mas o cinema a dweud wrth y ffrind, oedd y ffilm yna'n wych na gyda. A bod y ffrind yn dweud, oedd well gen i y trailer, i fod yn onest. Hynny, dwi ddim yn gwneud sens. Mae'r trailer yn pwyntio tuag at y peth go iawn. Nawr yn y ran yma lle mae'n sôn am bod Iesu yn archoffeiriad gwell, pryd mae'n sôn am yr aberth gwell, y cyfamod newydd. Tair gwaith, ni'n cael yr anogaeth yma i nesau at Dduw. Yn penod 4, yn penod 10, fel ni darllen, ac yn penod 7, mae'r anogaeth i nesau at Dduw. Yn penod 4, mae'n dweud nesau at gorsedd gras. A wrth i fi darllen llythyr yma'n ddiweddar, fe wir taro fi bod y croeso yna'n cael ei roi ni tair gwaith i ddod at orsedd gras, i ddod at Dduw. Ac ys i'n herio i wneud hynny. A falle dim herio'r gair, mae herio yn ei swnio fel bod fi'n bod gair negyddol. Ges i'n annog bod gen i raint rhyfedda i ddod at Dduw. Ac felly dyna beth wedi bod yn gweddio am bore yma. Wrth i fi baratoi, yw byddwn ni, sy'n os pwy ydych chi, sy'n os lle ydych chi yn eich ffydd chi ar y foment, yn gadael bore yma yn tymlo, fi moyn nesau at y Duw yma, fi moyn nesau at orsedd gras. Ni'n mynd i edrych ar pa hawl sydd gyda ni i nesau, beth yw ei nesau, a wedyn ein cysur ni wrth nesau. Felly, pa hawl sydd gyda ni nesau, beth yw ei nesau, a'n cysur wrth nesau. A wedyn heno, bwriad, os chi'n dod yma heno, yw i edrych ar hanes rhywun, y narratif o rhywun yn nesau Dduw, rhywun yn closio at Dduw yn ei hanes nhw. Felly, ein hawl ni i nesau at Dduw. Mae yna emyn yn dweud, pa fodd y meiddiaf nesu a thithau yn Dduw mor lan. A mae'r emyn yn hollol gywir, na gwe. Ni'n dweud bon, wel, pa fodd ydw i'n gallu nesau at Dduw, achos ti'n Dduw mor lan a ni'n bechaduriad. Mae'n broblem enfawr. Does dim hawl gyda ni, fel ydyn ni, i ddod at Dduw. Mae'n methu digwydd. Yn yr Hen Testament, mi oedd gyda yr Iddewon yr archoffeiriad. A mi oedden nhw yn cynnig rhoddion ag aberthau dros bechodau yr Israeliad. Yr archoffeiriad oedd fel petai eu prif cyfryngwr nhw gyda Duw. Bydd y Duw yn gweld eu pechodau nhw, gweld y pethau nhw'n wneud yn anghywir, ond bydd yr archoffeiriad yn sefyll ar eu rhan nhw yn offrymu aberthau.
a bydde cyfiawnder Duw yn cael ei fodloni yn yr aberthau yma, yn yr anifeiliaid yma. A'r prif seremoni oedd yr archoffeiriad yn wneud oedd cyflawni seremoni dydd y cymod. Ar yng-nghefn y tabernacl, bydd yna man o'r enw y cysygr sancteiddiolaf, oedd e tu ôl i llen, rhyw cyrtyn mawr. A dyma lle oedd presenoldeb Duw yn trigo. A unwaith y flwyddyn, oedd yr archoffeiriad yn cael mynd mewn i'r cysygr sancteiddiolaf. Ar ôl gwneud amryw o aberthau dros y hun i lanhau ei hunan a glanhau y bobl, bydde wedyn yn dod â gwaed, oedd wedi cael ei aberthu trwy nifael, a mi fydde yn mynd mewn i'r cysygr sancteiddiolaf ac yn tywallt y gwaed yma ar y drigareddfa. Drigareddfa oedd y ceiad oedd ar arch y cyfamod. Yn Saesneg, the mercy seat, y drigareddfa. Yn bersonol, bydd hi'n gweld y term gorsedd gras i gyda ni'n diwedd penod 4 yn sôn am yr un peth. Y gorsedd gras, the mercy seat, y drigareddfa. Lle mae presenoldeb Duw yn trigo, man lle mae pechod yn cael ei ddelio gyda. A felly oedd yr archoffeiriad yn dod mewn i'r cysygr sancteiddiolaf gyda'r gwaed yma, a byddai'n tywallt y gwaed ar y drigareddfa. A mi oedd e'n neud hwn fel cymod dros ei hun a dros yr holl iddewon. Fel rhyw fath o aberth dros ei holl bechod yn nhw oedd wedi bod yn y flwyddyn blaenorol. Ond darlun oedd hwn. Hynny yw, doedd dim effaith o lladd ar y nifa. Hynny yw, ni gwybod ni. Gyda'n pechaduriad ni, bydde ddim yn neud sens dweud, wel mae'r anifel yna wedi marw dros pechod y fi. Doedd dim pwynt iddo fe. Pwynt yr aberth, anifeiliad yna, oedd pwynt nhw tuag at y ffaith mae'n rhywun mynd i ddod sydd yn mynd i delio gyda'r broblem. Oedd fel petai, oedd y holl dyfod yma, oedd y holl seremoni yma, atgoffa nhw bod na broblem. Atgoffa nhw bod nesau at Dduw ddim yn rhywbeth oedd yn gallu digwydd yn hawdd. Oedd yna llen o'i blaen nhw. Doedd nhw ddim yn cael ffordd mewn i bresenoldeb Duw. Yr holl aberth yma'n atgoffa nhw bod gyda nhw broblem. Nawr, rai pobl, rai o'r ddew yn gallu gweld beth oedd yr arwyddion yma yn pwyntio tuag at. Ond oedd rai nhw methu gweld hynny. Ond methu gweld bod yr arwyddion yma'n pwyntio tuag at Crist. Wel, i ni bore yma, sut mae pethau wedi newid ers Crist? Wel, oedd y darlleniad yn Hebreaid 10 yn darllen fel hyn. Felly gyfeillion, gan fod gennym hyder i fynd mewn i'r cysygr drwy waed Iesu ar hyd ffordd newydd a byw, mae ef wedi agor i ni drwy'r llen, hynny yw trwy ei gnawd ef, a chan fod gennym affeiriad mawr ar dyddiw, gadewch i ni nesau a chalon gywir. Felly yn y cyfamod newydd yma nawr, ni ddim yn dibynnu ar yr anifeiliad, ond hytrach ni'n dibynnu ar offeiriad, ar yr archoffeiriad mawr Iesu sy'n dweud, fi di tynellu fy ngwaed fy hunan. Mae Christ yn dweud, fi di wneud hwnna unwaith ag am byth. Oedd yr anifeiliad gofod cael ei lladd bob blwyddyn. Bron bod yn dangos bod e ddim yn gweithio. Mae Christ yn dweud, fi di wneud e unwaith ag am byth. Nes i byw bywyd perffaith, fel fod yn aberth sydd yn gymwys i maddau ein pechodau ni. Ac achos hynny, a dim ond achos hynny, mae'na ffordd i ni gael perthynas gyda Duw. Mae'r aberth wedi ei dalu. Mae'r gwaed wedi cael ei denellu. Mae llen y deml, pryd bu farw Crist, mae llen y deml yn rhwygo'r agor, fel petai'n dweud, nawr mae presenoldeb Duw ar gael i pawb. Dyna yw ein hawl ni bore yma. Os mae rhywun yn dweud chi bod chi'n gallu nesau at Duw mewn unrhyw ffordd gwahanol, maen nhw'n anghywir. Ni methu. Mae'n llwyr trwy Iesu Grist. Llwyr trwy ei waed ef yn unig. Yn ail felly, beth yw e i nesau? Falle bod chi'n hori'r cwestiwn, fi'n gallu gweld bod ni dim ond gallu nesau trwy Iesu Grist. Ond beth yw e i nesau ato fe? Beth yw e i nesau
at Dduw, i nesau at orsedd gras. Wel, gai awgrymu yn syml iawn, beth yw e? Yw siarad gyda Duw. Gweddio. Mae'n unrhyw beth yna, os chi moyn closio, os chi moyn dod i nabod nhw well, os chi moyn nesau, mae rhaid i chi siarad, mae rhaid i chi gyfathrebu. Mae mor syml a hynny. Mae nesau at Dduw yn meddwl bod ni yn gweddio, yn siarad gyda fe. Does dim rhaid i ni gorgymlethu fe. Ond wedi dweud hynny, mae hefyd yn gysur fi'n credu gwybod beth sy'n mynd ymlaen pryd yr ydyn ni yn gweddio. Ydy mae'n syml, ond mae beth sy'n mynd ymlaen fi'n credu yn anogaeth. Sut mae'r drindod yn rhan o'r broses yma. Felly yn y broses syml o weddio, beth sy'n digwydd yw bod yr ysbryd glân sydd yno ni yn ein symbolu ni, yn ein troi ni at Dduw, yn ein annog ni i fel, mae eisiau ti siarad gyda Duw. Mae'n gweddio ni yn mynd at Grist, a mae Crist yn eiriol ein gweddio ni wedyn at Dduw y Tad. Cofio, fi'n credu yn Cwmpawd, mae'n dweud y darlun yma, fi'n holl o siŵr, ond Cwmpawd yn esbonio Crist yn eiriol ein gweddio ni fel bethau afon ar ôl lot o law, fel sydd wedi bod, mae'n rhai mannau o Prydain dros wythnos diwetha, mae'r afon yn gryf. Mae tunelli o ddŵr yn dod lawr yr afon, a mae chi gweld brigyn bach yn dod ar hyd yr afon. A'r dalyn yw bod ein gweddio ni fel y brigyn bach yna. Mae ar ei ffordd tuag at Duw y Tad. Ac yna y dŵr, y grym sy'n dod gyda'r brigyn, yw Crist yn eiriol ar ein rhan. Bod Crist fel petai yn dod yn gweddio ni gyda'i holl rymau, gyda'i holl gariadau at Duw y Tad. Nawr, un Duw sydd yma, ac felly mae hawl gyda ni i weddio ar y tri rhan o'r drindod. Ond y patrwm sy'n cael ei osod i ni yn y Beibl yw bod ni'n dod trwy symboliad yr ysbryd glân, trwy eiriolaeth Iesu Grist at Duw y Tad. A dwi'n ddim yn meddwl bod yn rhyw fath o hierarchy, ond jyst patrwm sy'n gobeithio yn anogaeth i chi. A fel wedys chi, peidiwch meddwl nawr, mae'n swnio'n rili gymleth, ond ddim yn neud e. Yn ei hanfod, jyst siarad gyda Duw yw gweddio. Mae mor syml a hynny. Ac felly, frodyr a chwiorydd, gai annog ni i nesau at orsedd gras. Os ni'n hawlio fe trwy Iesu Grist, os yw mor syml a siarad gyda Duw, dewch, gnewch e. Os ydych chi ddim yn Gristion bore yma, mae Crist yn cynnig maddeuant i chi. Pwy bynnag ydych chi? Falle bod chi'n meddwl, wel, fi rili ddim yn ddigon da. Newsflash i chi, chi ddim. Sdim un o'n iawn. Ond achos Crist, achos gwaed Crist, chi yn gallu dod ato fe bore yma a siarad gyda Duw a gofyn am faddeuant. Gorsedd gras yw e. Mae wrth ei fodd yn maddau. Dewch ato fe. Os ydych chi yn Gristion bore yma, gael gynnig bod ni'n dod at gorsedd gras yn ddyddiol. I ofyn am faddeuant. Nawr, dwi'n ddim yn meddwl bod aberth Crist heb weithio, y ffaith bod rhaid ni dod dydd ar ôl dydd, ond gan bod ni'n credu bod ni wedi derbyn cymaint oddi wrth Dduw, pryd ni yn pechu, a ni'n neud hynny yn ddyddiol. Ni eto moyn dod at gorsedd gras a dweud, o Dduw, madde fi. Diolch ti bod na faddeuant trwy dy fab yr arglwydd Iesu Grist. Ond dwi'n dod at gorsedd gras, dwi'n dod at Dduw, dwi'n nesau at Dduw, ddim yn gorffen fyna. A wrth gwrs, mae'r cysur o cael maddeuant yn anhygoel. Ond bydd yna ddim lot o gysur os mae Duw yn dweud, dewch chi siarad gyda fi pryd chi moyn maddeuant, ac yna fi moyn i chi wedyn byw eich bywyd chi ar ben eich hun, tan bod chi'n marw a wedyn ei gwrdd â chi ar y diwedd. Na, mae Duw yn dweud, wrthyn ni'n nesau ato fe ym mhob peth. Ac yn fwy na hynny, mae e wrth ei fodd pryd ni'n nesau ato fe. Gyda'n gofidio ni, boi nhw'n fach neu'n fawr. Be mae'r darlleniad yn dweud, mwyn derbyn trigaredd a chael gras yn gymorth
yn ei bryd. A Philippiad 4 yn dweud, peidiwch â phryderi am ddim, ond ym mhob peth, fel yr eich deisyfiadau yn hysbys i Dduw trwy weddi ac ymbil. Ynghyd â diolchgarwch a bu tangnefedd Duw sydd gorwch pob deall yn gwarchod dros eich colonnau a'ch meddyliau yng Nghrist Iesu. Ym mhob peth, gnewch eich deisyfiadau yn hysbys. Ac felly eto, brodwch chi, gai annwch chi i nesau at Dduw. Chi sydd yn poeni am wythnos sydd i ddod. Nesawch at Dduw. Fi yna 20 o fechgyn bechgyn blwyddyn 11 i Ffranc wrthnos yma ar trip rygbi. Fi bach yn nerfus. Mysio fi nesau at Dduw. Cyflwyno fe i Dduw. Falle bod gyda chi wythnos yma rhywbeth sydd lot fwy serious na be fi'n poeni am. Nesawch at Dduw. Chi sy'n gofidio am yr ysgol ar hyn o bryd, am wahanol resymau, falle pwysau gwaith, falle pressures chi'n cael o ffrindiau chi, falle bod ffrindiau'n bod yn gas i chi, nesawch at orsedd gras. Chi sy'n gyda problemau iechyd ar hyn o bryd, falle chi'n poeni, falle bod yna broblem iechyd gyda chi. Ond nesawch at orsedd gras. Gofnwch i Dduw i'ch gwella chi. Chi sy'n teimlo'n unig bore yma am ryw resymau. Nesawch at orsedd gras. Chi sy'n poeni am sefyllfa ariannol ar hyn o bryd. Peidiwch meddwl, bydd Duw ddim ond clywed am hynny. Dewch o bet Dduw. Chi sydd ddim yn siŵr pa prifysgol i fynd iddo. Mae Duw yn poeni am pob penderfyniad chi'n neud. Dewch o fe at Dduw. Nesawch at orsedd gras. Chi sy'n trio bod yn riant da, ond yn teimlo fel bod chi'n methu dydd ar ôl dydd. Nesawch at orsedd gras. Chi sy'n teimlo'n ddiwerth o fewn y gymdeithas. Nesawch at orsedd gras. Chi sydd wedi bod yn crwydro. Falle bod chi'n Gristion, chi'n teimlo fi wedi bod yn crwydro dydd ar ôl dydd. Wel, dewch nôl. Dewch nôl at orsedd gras. Yn yr un modd, gael dweud chi sy'n llon eich ysbryd ar hyn o bryd. Dewch at orsedd gras, nesewch ato fe. Chi sy'n llwyddo yn y byd gwaith ar y foment, wel, nesewch at orsedd gras. Beth bynnag yw'ch sefyllfa personol chi, beth bynnag yw eich gofidion chi, beth bynnag yw eich diolchiadau chi, nesewch at orsedd gras. Mae Duw wrth ei fodd yn clywed ni yn troi ato fe. Boed e'n gofidion, boed e'n diolchiadau, boed e'n rhywbeth mawr, boed e'n rhywbeth bach. Mae Duw wrth ei fodd ac moyn clywed. Ond gael hefyd sôn am y ffaith bod dim rhaid i ni gyfyngu dod at orsedd gras amdano'n bywydau personol ni. Ni yn cael eiriol dros eraill, dros ein gilydd. Ac felly chi sy'n deheu am weld aelodau'r teulu neu ffrindiau yn dod i gredu, wel, dewch â nhw at gorsedd gras. Cyflwynwch nhw at Grist, at Dduw sydd yn medru achub. Chi sy'n poeni am sefyllfaoedd teuluol am amryw resymau. Nesewch at orsedd gras. Chi sy'n poeni am pobl yn Israel, yn Gaza, yn Ukraine, wel, dewch â nhw at orsedd gras. Mae gyda ni'r hawl. Mae mor syml a siarad gyda Duw, felly dewch, nesewch at yr orsedd. Felly yn ola, y cysur wrth nesau. Cysur wrth nesau. Wel, chi'n cofio ni'n sôn am yr archoffeiriad, yn gofyn wneud yr holl aberthau yna cyn mynd mewn i bresenoldeb Duw. Oedd wir ymdeimlad o'r ffaith bod nhw'n dod at Dduw gwbl sanctaidd. Am hynny dal yn wir heddiw, na gwe. Mae ddim fel bod Duw yn llai sanctaidd nawr, ac felly dyna pam bod gyda ni hawl. Na, mae Duw yn gwbl sanctaidd, ac felly ni'n dod mewn parch, ni'n dod mewn gostyngeidrwydd calon. Ond be mae'r adnod yn dweud yw i ddod mewn hyder. Felly gadewch i ni nesau mewn hyder at orsedd gras. Fod e'n sanctaidd. Fod gyda ni dim hawl ond ni'n hunan, ni'n dod mewn hyder.
gan bod ni'n dod trwy waed yr arglwydd Iesu Grist. Felly gan annog ni wrth i ni ddod, i tymlo'r cysur hynny yw bod ni'n gallu dod yn hyderus. Beth bynnag yw'r achos, beth bynnag ni moyn gwyddio amdano. Mae Duw moyn i ni i droi ato fe. Chi weithio'n gweld celebrities yn chi, falle ar y llwyfan, a mae'r fans, maen nhw fel petai moyn cyffwrdd y celebrity. Maen nhw'n moyn bod mor agos o'n nhw gallu at y celebrity. A wedyn mae yna bunch o security guards yn ein siŵr bod nhw'n cael ei dal nôl. Chi ddim yn cael mynd yn fwy agos na hwn. 5 metr neu beth bynnag yw e, chi'n aros nôl. Wel, does dim rhyw fath o security guard yn stopo ni rhag dod yn agos at ddi. Ei sancteiddrwydd mae Duw yn dweud wrthyn ni i nisau ato fe. Mae moyn i ni ddod, mae wrth ei fodd yn cael ni'n agos ato fe. Cysur arall, byddwn ni'n mynd trwy'r ein yn eitha cloi nawr. Cysur arall, dwi ddim yn digio ato ni. Os chi heb siarad gyda Duw am amser hir, ni falle bod chi wedi cael misoedd o tymlo fel bod eich bywyd gweddi chi'n bach yn ddiddyn, eitha fflat. Gwyddio am cwbl o funudau bob dydd, tico'r bocs, ddim wir yn cael cymdeithas go iawn gyda Duw. Wel, peidiwch meddwl bod Duw yn digio ato chi. Hynny yw, os chi'n troi at Duw heddi, bydd ddim yn dweud, wel, edrych pwy sydd wedi dod nôl nawr. O'n i'n gwybod bydde ti eventually. Mae Duw ddim yn trin ni fel yna. Mae Duw fel y tad yn hanes y mab o Fradlon. Mae'n edrych mas amdano ni. A pryd ni'n dod, mae'n rhedeg draw. Mae'n cofleidio ni. Mae wrth ei fodd yn derbyn ni nôl. Falle bod chi wedi pechu dro ar ôl tro dros wythnos diwethaf yma. Wel, mae'r Hebreaid fan hyn yn cael ei temtio i adl y ffydd yn gyfan gwbl. A beth mae Duw yn dweithio nhw, nesawch ato fi. Dim, chi sydd derbyn cymaint, chi'n tempted i gadael, wel, offa chi. Na, mae Duw yn dweud, siaradwch gyda fi, dewch ato fi, nesawch ato fi. Cysur arall, yw fod yr ysbryd gyda ni, sydd yn medru'n symbol i ni i weddio. Oedd Derek Adams yn sôn ar y gwersyll bod ni fel pale bowls, lawn bowls hynny. Mae un ochr yn pwyso'n fwy ar ochr arall. Ac felly wrth rolio fe, mae bob amser yn gwyro i'r un ochr hynny. Oedd Derek yn sôn am fel Cristnogion mae'r ysbryd yno ni. Ac felly falle bod ni'n weithiau ddim yn siarad gyda Duw lot, neu falle bod ni'n pechu dro ar ôl tro. Mae'r ysbryd o fewn ni. Ac felly yn naturiol, ni yn cael ein gwythio tuag at bethau Duw. Mae'n rhywbeth yno ni sydd yn moyn i ni fynd tuag at Duw ei hunan. A Dr. Martin dweud, always respond to every impulse to pray. It is the work of the Holy Spirit. So never resist, never postpone it, never push it aside because you are busy. Give yourself to it, yield to it. Mae'r ysbryd yno ni. Os ni'n tymlo mymryn o rhywbeth yn ein corff ni'n dweud, wel, cael ti wyddio am hwn, wedyn gnewch e. Mae'r ysbryd yn symbol i ni. Os chi gyda ffrind, a chi'n dweud, ti'n be, fi'n credu dylwn ni wyddio gyda'r ffrind yma, peidiwch meddwl, na ddim wneud, achos mae bach yn awkward. Ewch amdani. Mae'r ysbryd yn ein symbol i ni. Cysur arall wrth ddod at Dduw mewn gweddi yw fod yn clywed pob un gweddi. Nawr, mae gen i wersi rydd yn yr amserlen yn yr ysgol, a mae gen i bethau i wneud yn y gwersi rydd yna. A beth sy'n aml yn digwydd yn y gwersi rydd yw bod rhyw plentyn yn gweld bod neb yn y dosbarth, a maen nhw'n dod mewn a dweud, mae gen i'r broblem yma, mae gen i hwn, a fi yna fel, gen i hanner awr ar ôl nawr, come on, a wedyn mae plentyn arall yn dod mewn, a chi sy'n teimlo, wedi gwasraffu'r awr yma nawr, yn just delio gyda plant yn siarad am pethau. So, weithiau fi'n mynd i'r swyddfa addysg o'r ffordd, does dim ffenest yna. So, os neb gallu gweld bod fi yna, fi gallu gwneud gwaith, a fi'n meddwl, gret. Nawr, Duw ddim fel hynny. Pa bynnag awr o'r dydd yw e, beth bynnag yw'ch problem chi, mae Duw yn abl a moyn clywed oddi wrtho chi. Hyd yn oed os mae yna miliwn o Gristnogion ar draws y byd yn gwyddio ar union yr un adeg, mae ddim fel bod Duw yn dweud, fi sort of gallu clywed nhw fan'na.
Mae Duw yn abl i wrando ar pob un gweddi a delio gyda chi yn bersonol. Cysur arall wrth i ni nesau at Dduw. Does dim ots pa mor dda ydych chi yn gweddio. Does dim ots. Y peth pwysig yw, fel nes i sôn gynnau, yw fod Crist yn eirio droson ni. Mae Crist yn cyflwyno'ch gweddiau chi at Duw y Tad. Ac felly, peidiwch poeni am os bych chi methu cyfleu eich pwynt chi mewn ffordd soffistigedig. Peidiwch poeni os chi'n cwmpo dros eich geiriau chi. Chi wir yn meddwl bod ots pryd mae Crist yn cyflwyno'r weddi at Duw y Tad, bod Duw y Tad yn dweud, wel, nathon nhw camdreiglo. Nathon nhw dweud yr un gair cwbl o weithiau fyna. Does dim os. Mae Crist yn eiriol y gweddiau yma at Duw y Tad. A does dim person well i eiriol yn gweddiau ni. Crist, mab Duw, yn cyflwyno'n gweddiau ni i'r Tad. Pryd ni weithiau yn ysgol, gyda Auntie Liz yn dysgu ni, sorry Auntie Liz, os oedd y dosbarth, falle moyn bod ni ddim yn cael gwaith catre, pwy o'n nhw'n gofyn iddo mwyn trio roi'r neges yna Auntie Liz? Wel, fi neu Owain. Okay? Achos oedd fi a Owain gyda perthynas gyda Auntie Liz. Nawr, fi ddim yn siŵr os oedd yn gweithio, os oedd yn cofio, os ydyn nhw'n honest. Okay? Ond, o'n nhw'n gwybod, maen nhw mewn perthynas gyda Auntie Liz, ac felly nawn ni ofyn i nhw ac lle nhw fynd ar neges. Pryd ni'n dod at Dduw mewn gweddi, does neb gwell sy'n gallu mynd ar neges at Duw y Tad na Crist. Mae yn eiriol droson ni. Mae yn perfeithio yn gweddiau ni ac neu cyflwyno nhw ger bron Duw y Tad. Cysur arall. O pa fath o orsedd ni'n dod ato? Dim gorsedd pwerus, dim gorsedd sy'n moyn cymryd dros o pawb, gorsedd gras. Gorsedd gras. Mae Duw yn dduw graslon. Mae wrth ei fodd yn darparu i'w blantau, trigarog a graslon i'r arglwydd, araf i ddigio a llawn ffyddlondol. Pryd chi'n dod at Dduw, pryd chi'n nesau ato fe, atgoffa eich hunan, wel, gorsedd gras yw hwn. Duw cariad sydd gyda ni. Amcan, fi'n credu, yr ysgrifennydd yn y bit yma, yn y 4:10 fi'n credu, yw annog nhw i nesau at Dduw. I fod mewn cymdeithas go iawn gyda Duw. Fi ddim moyn bod fi na bod chi yn hapus gyda bywyd Cristnogol lle ni'n tymlo yn bell oddi wrth Dduw. Yn hytrach, fi moyn bod chi yn gyson wrth ymyl gorsedd gras. Yn agos at Dduw. Yn tymlo'r ffaith fod e'n glos tuag ato ni, fod e gyda ni. Yn mwynhau cymdeithas gyda Duw. Dr. Martin Eton dweud, the ultimate test of my understanding of the scriptural teaching is the amount of time I spend in prayer. As theology is ultimately the knowledge of God, the more theology I know, the more it should drive me to seek to know God. Not to know about him, but to know him. Ac felly eto, gai annog ni bore yma. Rhowch amser go iawn i weddio. Trwy'r amser wir yn rhannu gyda Duw mewn ffordd real. Ddim just, mae'n iawn i gweddio byr, absolutely. Ond bod ni yn trwy'r amser yn dymhau yn ei perthynas ni gyda Duw. Yn ystod y dydd, wrth fynd o wers i wers, wrth fynd o'ch swyddfa chi mas eich amser cinio, wrth fynd i siarad gyda rhywun ar y stryd, gweddiwch, o Dduw helpu fi fan hyn. Yw hynny'n mynd at gorsedd gras? Ydy. Gyda'n gilydd, dewch at gorsedd gras fel eglwys. Ie, yn y cwrdd gweddi. Neu pryd chi jyst draw tai eich gilydd. Peidiwch wneud yn beth lletwyth i weddio. Newch e'n beth normal. Trafodwch gyda'ch gilydd ar ddiwedd roedfa neu wythnos yma. Beth chi'n ffynnu yn helpful.
Os unrhyw tips i gyda chi, os unrhyw batrwm gyda chi, chi'n teimlo hwnna wedi helpu fi yn y mywyd personol i wrth i fi wyddio. Wnewch e. Pam? Wel, achos bydd ni wedi gweld heddiw. Mae gyda ni hawl. A ddylai fod hawl yno fi fy hunan? Na. Does dim hawl gyda fi i ddod at Dduw. Ond trwy ei ras, trwy beth Iesu Grist ar y groes, mae'r llen wedi cael ei dorri, ni nawr yn cael dod at Dduw mawr, Dduw cariad. Ni'n cael dod at osod gras. Beth yw efo ni wedi siarad? Mae jyst yn siarad gyda Duw. Mae mor syml a hynny. A wrth i ni wneud hynny, fi moyn i ni feddwl am y cysur sydd gyda ni. Peidiwch meddwl, wel, fi sy'n gwyddio nawr. Na, atgoffwch chi na'n o'r fraint sydd gyda ni. Bod ni'n dod at orsedd gras. Bod ni'n dod at Dduw sydd wrth ei fodd yn clywed oddi wrthyn ni. Bod ni'n dod at Dduw sydd yn gallu ateb pob un gweddi. Ni'n dod at Dduw sydd moyn bod mewn perthynas gyda chi bore yma. Frodach chwiorydd, nesawch at Dduw. Mae'r emyn ola yn dod o rif 61 o'r llyfr ymynau. Mae Duw yn llond pob lle, presennol ym mhob man. Y nesaf yw y fe o bawb at enaid gwan. Wrth law o hyd i wrando cri, nesau at Dduw sydd dda i mi. Yr arglwydd sydd yr un, maint derfysga'r byd, anwadalwch dyn, yr un yw ef o hyd. Y graig ni sifil, y merw'r llu, nesau at Dduw sydd dda i mi. Yr holl gyfoethog Dduw, ei olyd ni leihha, dyw alla bob peth byw o hyd a'i wyllus da. Un dafn o'i fôr sy'n fôr i mi, nesau at Dduw sydd dda i mi. Nawn ni godi i ganu'r emyn ola. O Dduw, diolch i ti am y fraint o cael siarad gyda ti nawr. Ti y Duw sydd wedi creu yr holl fydysawd, eto i gyd yn gwrando i ni llwch y llawr. O Dduw, diolch am y fraint. O Dduw, helpa ni i sylweddoli y fraint yw e. Helpa ni i fod yn ddiolchgar am yr hawl sydd gyda ni'n neud hwn trwy dy fab di'r arglwydd Iesu Grist. Diolch i ti fod e wedi mynd i'r groes dros ni. Fod e wedi mynd a wedi cymryd ei pechodau ni ac wedi bod yn aberth y cymwys dros ni. O Dduw, diolch i ti am hynny. Helpa ni o Dduw i droi eto ti ym mhob peth.
Beth bynnag yw'n sefyllfa ni bore yma, o Dduw, os mae rhywun sydd ddim yn credu, o Dduw, dangos dy hun iddyn nhw. Helpa nhw i droi at y ti am y tro cyntaf falle bore yma. Ac i ni falle sydd yn Gristnogion, o Dduw, helpa ni i fwynhau cymdeithas gyda ti fwy. I ddim wneud achos bod ni'n tymlo, mae eisiau fi wneud a dyle fi wneud, ond o Dduw, helpa ni i mwynhau fod gyda ti. I mwynhau fod yn agos at orsedd gras. A gyda ni diolch i ti, ta orsedd gras yw e. Wrth i ni ddod am deisyddiadau ato ti, o Dduw, ti'n Dduw sydd wrth dy fodd yn ateb. O Dduw, beth bynnag yw ein beichyn i bore yma, o Dduw, clyw ein crin. Bydd gyda'r gynulleidfa. Diolch i ti dy fod ti, yn Dduw sydd moyn agosau ato ni, helpa ni i agosau ato ti. Yn enw Iesu Grist. Amen.